Buenas tardes, en estos momentos voy a preparar un almuerzo para un adulto mayor que sufre de hipertensión arterial. Primero que todo, les voy a preparar una crema de auyama con pollo a la plancha. Estos son los ingredientes: auyama o calabacín. ¿Cómo preparo la auyama? La preparo lavándola bien, quitándole todas las frutas, quitándole todo esto verde que es la cáscara, y la pico en cuadritos. La zanahoria. Esta zanahoria la lavo bien, la pelo y la parto en cuadritos. Para esto, esta crema que voy a realizar, utilizo 1,5 tazas de agua. También le echo una cucharadita de esta de sal. Ahora la pechuga, que la voy a hacer a la plancha, le quito todo este cuerito y luego la lavo bien y la pelo la parto como en un filetico y la coloco en el sartén y la hago a la plancha con un poquitico de aceite. Ahora voy a hacer el procedimiento voy a echar el agua en la olla, que es 1,5 tazas. 1,5 tazas de agua. Luego le echo la zanahoria en cuadritos pequeños y luego le echo el calabacín. Todo va para la olla a cocinar. Luego le echo la pizquita de sal, que es esta la medida de esta cucharita. Ya la tapo y lo voy a cocinar. Lo voy a poner a cocinar durante 20 minutos. Como dije previamente, el pollo le quito toda la piel. Toda la piel se quita y luego le retiro todos estos gorditos que le queda a la pechuga. Y luego la fileteo y le saco toda la carne. Parto en pedazos el pollo para que quede pollo a la plancha. Esta es la pechuga. Ya salen así cortaditos unos trozos de pechuga. La fileteo que me quede un poco más delgada, que no quede tan gruesa. Como es para hipertensos, entonces solamente se le echa una pizquita de sal, muy poca sal. Se va organizando poco a poco, cada trocito se va organizando
y se va sacando así. Aquí voy a organizar la segunda trozo de pechuga. Entonces finalmente quedan así los trozos. Luego se coloca el sartén y se le echa una pizquita de sal a la pechuga, muy poquito, y luego se coloca en el sartén para que se ase. Bueno, para hacer la pechuga a la plancha voy a utilizar, tengo dos tipos de aceite, pero en esta ocasión voy a utilizar aceite de oliva. Es un aceite muy sano para hacer el asadito, que quede bien a la plancha. Después que cociné la auyama, o sea la calabacín y la zanahoria, paso a la licuadora, espero que se infle un poco y ya lo coloco acá en la licuadora para licuarlo, y luego vuelvo y lo pongo en una olla para que coja la consistencia y quede un poco espeso. Y finalmente así queda el almuerzo para una persona adulto mayor hipertenso. La cremita de auyama y la pechuga asada, y también opcional es arroz, también le podemos colocar al plato, y un vasito de jugo, pero el jugo es simple totalmente. La receta que escogí para preparar para el adulto mayor me gustó mucho porque es una receta muy fácil de conseguir los ingredientes, y es también muy fácil para que un adulto mayor se la pueda comer y quede llenito y quede satisfecho con ese almuerzo.